Hola, buenas noches. Hey, ¿dónde vamos? ¿Dónde vamos? Vamos de Basil. Ah, de Basil vamos. ¿Ah? ¿Vamos de qué? ¿De picnic o de shopping? ¿De qué vamos usted? Vamos otra vez. ¿De qué? Porque hoy ha sido un día de picnic. ¿Qué mosquitero hay? Ahorita vamos a sacar el mar. A secar el mar vamos para comer. Acá ahí no vamos a agarrar pescado, come. Te acuerdas. Ya terminé. ¿Y la Marlene qué se hizo? ¿Ah? ¿Y las dos de azul? Porque las dos van de azul. Mentira. Ajá, las dos van de azul. Bueno, sean todos muy bienvenidos a otro video más aquí en Aventuras con Marlene. Porque andamos... No me alumbre, dígame. Porque vamos aquí a aventurar a la playa, va con. Aventura, ¿eh? A tomarnos un cafecito a la orilla del mar, con pancito, agarrar unos ajalincitos. Sí. Dije que vamos a secar el mar, dice la comi. Sí. La vamos a secar, comi. Vamos a sacar. De veras, y la pala que es supuesta, Ahí. el asadón que va a traer. Ahí viene la pala. Ah, Ujú. la chiquita. Allá la traigo, ahí la traigo la pala. Solo voy a poner cabo allá y ya está. A ver. A decir Smiley, ni me dejan mi privacidad. Y nos trajimos también a esta hipota que quería venir a darse su tour aquí a la playa. Véngase. Va a caer una tormenta, creo yo, fíjense. ¿Ah? ¿Lo vamos a mojar? Pero va a que se siente bonito andar en lo fresco aquí en la playa. Sí, hombre. Ah, pero si nos mojamos no hay problema, no hay problema. Que sí. Qué gran calor había allá. Qué barbaridad, ¿no? Es que ¿sabes qué fue? El aguaje que cayó, el aguajito que cayó, fíjate. Y aún hay calor todavía. Alborotó la calor. Negra. Véngase. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó ella? Nada, que no me gusta que quede lejos. No, Sí, le da miedo. sí, le da miedo. Es miedosa tepa ahí. Como que es minero, se mira con esa lámpara en la frente. Vamos a hacer la mina de... A buscar oro. Buscar oro, vamos. Ah, tal vez hayamos oro en el mar, ¿verdad? Ajá. ¿Ah? No, de repente sí hayamos oro en el mar. Fuéramos ricos. Ajá, fuéramos ricos. No, Yo hombre, ya soy rico. Comi, tal vez está Jack Sparrow ahí. Ah, sí. Ajá, el pirata del Caribe. Y convertido en Talavera. Ah, cabal. Miren, una pregunta. ¿Quién huele a cofal? Porque me llega olor a cofal. Yo voy comiendo clores. Ah, clore. No, Ah, yo eché repelente también. yo también soy repelente. No trajimos el bote de volado, pues. Lo trajo. Vaya. Miren. Aquí andamos en la orilla. Ya se escucha el tumbo, Y con ustedes las dos mujeres de azul. Deja de ver una luz. No, si aquí siempre va gente. Pero que es moto, creo. Moto es. Como que es motocar. Sí, va. Como que es un barco. No, esa es lancha que está adentro. Lancha es. Lancha es que anda adentro, fijo. O barco es. No, ya tiene el julón está. Aquí es de gusto el Danielito comiendo cocos aquel día, mire. Sí, por ahí está la parvita de volado donde se dio gusto. Sí. Que con eso se había quitado la tos, dijo él. Dijo él que eso le... Tal vez de repente cuando la tos es de calor, sí, le creo. Sí. Uy, no me está gustando que me están picando los zancudos, pero ni modo. Como dijo la lidiona, lo que hace es no apartarse, dice la lidiona. La idioma. Sí, así es. Lo que hace es no apartarse, va. Ay, Dios. Ayer. Aquí, mire, aquí le dimos gusto comiendo cocos aquel día. Es que no le va a dar. ¿Crees que no han visto? Alguna mujer no quisiera andar aquí conmigo? Ah, sí, ¿cómo que no? Sí. Sí, es que Esto es un lujo. Yo no le voy a dar como que la voy a llevar a comer a un restaurante lujoso ni nada. No, yo le voy a dar aire puro. Aire puro. Ajá. Ah, Sí, y- sí, le va a dar riqueza de salir con ella. Sí. Amor, tiempo. Y todo. si es posible, de aire de boca a boca va a comer. También. Miren los barcos. Ah, miren los barcos, miren. Hay barcos dentro del mar. Sí. Hay 1, 2, 3, 2, 4, 5, 6 barcos hay. Sí. Bueno, gente, hoy los lanzamos en la noche para acá para deleitarlos a ustedes con este video. Que tal vez no se mira muy, que se digan que salga muy bien, va, pero nosotros tratamos la manera, va, Comi, de salir a otros ambientes, a otros... Ajá, de otro tipo de vida. Ya teníamos, mira, ven, Jalimbe, Sí, mire, ve. No, pues está murido. está muerto. No, está vivo. ¿Y el que lo va a echar? ¿El que lo va a echar? Agárrelo, papá. Miren, primera Jalín, camarada, andaba afuera, para que vean. No, para que vean que no les mentimos, miren. Ey, sí, muerden, vamos. No, hombre, paja, ¿dónde que no van a morder? En mi mochila. ¿Y la
¿Eh? Primero, miren, que Está hayamos bien, aquí, bien huevadita. bien huevadita estaba. Vámonos. ¿Cómo no están todos así, va, Comi? Todos de fuera, va. ¿Crees? Ya encontramos el primer jalín. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, gente? Mira cómo se mira de bonito todo aquello. No, ve. Y miren, ve. Miren los barcos, ve, gente. Apagar eso. No se ve, sí se ve. Ajá. ¿No? Sí se miran. Mira cómo Y relampaguea. está relampagueando por allá, por ahí viene el agua ya. ¡Vanita, viejo Wambre! Anda el viejo Wambre. Gente, hay que, no ve que no ha llovido, aquí es leña seca. ¿Y por qué no nos aplomamos ahí por aquel que está ahí? Ahí está un palo para juntar fuego ahí cerquita. Sí, claro. Uy, niña, yo me voy a sentar en el suelo porque yo disfruto la arena. Otro, mira, Comi. Comi, otro. Otro, Comi. Comi, otro. Yo soy de la suerte hoy. Ahí está, ve. ¿Dónde? Ahí está, ve. ¿Y aquel que lo hiciste? Allá lo eché. Para que vean, miren, gente. Otro, miren. Es que en la noche aquí es fácil agarrar las jalines. Arroz, ¿qué jalines hay? Voy a ver si encuentro otro aquí, espérenme, espérenme. Allá las mujeres se quedaron allá donde vamos a hacer la fogata, porque vamos a hacer una fogata también aquí. ¡Comi, otro! ¡Otro, Comi! ¡Tráete la mochila! ¡Venite! Miren, esta otra, miren, gente. Miren, no les miento, miren, ahí está, miren. Le voy a enfocar cerquita, miren. Miren cómo se hallan los jalines afuera en la noche. Miren. Maile, deje, quítese. Lo va a morder a Maile, quítese. ¡Ey! Facilísimo para agarrarlo. Se ve. Solo de pepenar, gente. Aquí está mejor para como pepenar nances, miren. Ve. Y se quedan quietecitos, ¿verdad? Y tan ricos que son, ¿verdad? Sí. Ey, venimos con suerte, ¿verdad? Así veo. Sí, venimos con suerte. Mírate que ya los hemos encontrado aquí en los montarrales, así están de fuera también, ve. Ya hallamos 3, señores, de fuera. Pero yo me voy a ir ¿Por qué? a buscar huevos. Allá tienen, vayan, pues, junten el juego, pues. Venga, pues, Comi. Búsquense un leñito ahí, vamos a buscar una línea nosotros. Aquí con la Comi. No, no, no. Ahí viene una moto, miren, ve. Ah, no, tortugueando andan. Tortugueando andan, hija. No, amor, aquí vamos a estar. No se preocupe. Solo una vuelta vamos a dar aquí, lo vamos por ahí. Sí, vamos a montar juego. Comi. Ey, Comi, aquí están fáciles, de verdad. Cholada. Venir a agarrar las líneas en la noche. Cuando hay pinta, va que solo va a recoger. Solo a pepenar viene uno también. Cuando hay pinta. Miren, gente. Esto aquí es una chulada, es una belleza andar aquí en la playa en la noche. A mí me gusta este tipo de ambiente. Esto aquí como dicen los dominicanos, me encanta esa vaina. Aquí en esos matorralitos de ahí, mira, Comi. Tiene estos matochitos de aquí, también se hallan. Como retumba el mar, va, Comi. ¿Será que es llenante? Chequeame la espalda, Comi, fíjate que como que me andan picando los zancudos. Anda alguno ahí prendido, ¿no? No, nada. Mira que me picó uno duro, ¿viste? ¿Cómo anda? Comi. Tenemos suerte, va. ¿Cómo los andamos en? Mira los caballeros. Caballero es ese. Ah, este es un caballero, miren, ve. Este animalito se llama Este sí es un caballero. De eso lo mordió uno a la Lupe aquel día, ve. De No. eso. Ajá. Sí, corren duro. Corren Claro. duro. Uy, vámonos. Muerden duros animales. Y aquí, Comi. Espera, mejor le voy a tirar un lamparazo aquí. Ya no hay, ya, gente, ya no hay.
Ya están aquella gente, mire, vamos a juntar juego. Espero se deleiten con estos videos porque casi no, cuesta venir aquí a la playa porque a esta gente casi no les gusta venir en la noche, no les gusta salir mucho en la noche. Yo le doy la razón, ¿verdad? Espérame, quiero ver si está ese ahí. Ahí está una cueva, mira. Come, aquí está uno que acaba de rascar fresquito, mira. Ya vamos a venir aquí con la pala. ¿De fuera? Está fresquito también. También ahí está uno. Ya vamos a traer la pala, vamos a dedicar a agarrar a líneas nosotros. ¿Cómo? Bien. En mi mochila está uno también. Ahí está uno en mi mochila también. ¿Ya ves? ¿Cuál me dijiste, Comi? Ahí está uno, está dentro. Ah, ya lo vi ya. Está fácil, fíjate, Comi. Sí, no es de fuera, está. ¿Lo vas a sacar? ¿Ah? Con la pala lo vamos a sacar después. Ah, vaya pues. Y si le meto la guarizama tal vez la muerde. No, hombre, ahí dejarlo. Espérame. Voy a intentar. Ah, no. Se mete. Se mete para adentro, pero ya lo vamos a ir a traer con la pala, ya vas a ver. O sale tal vez otro ratito a andar por ahí, va, Comi. Es que salen, mano. Va que sí. Vamos a ir donde aquella gente a ver qué es lo que están haciendo. Ya juntaron juegos. Una noche de playa, va, Comi. De playa, lo fresco. lo Mira, natural. y aquí vas a traer a tu novia también a que se venga a dar su tour aquí a la playa cuando... Su tour, porque yo no le voy a ofrecer cosas de lujo como riquezas o algo así. Ajá. No, que yo le voy a ofrecer algo puro. Lo natural, Lo pues. natural. Pues. Ajá. Allá es el puerto de Acajutla, mira gente, aquella luz que mira allá bien iluminada, allá es el puerto de Acajutla. Correcto. ¿Qué pasó? ¿Se puede o no se puede? Por el norte. Pero sí se puede, hija, yo sé que sí se puede. Somos guerreros, aventureros guerreros somos nosotros. ¿Sabe con qué hubiera intentado primero? Con papel. ¿Con papel, hija? Ajá, con papel. Aquí vamos de la fogata. Vamos a ver si es verdad que Aventuras con Marlene puede juntar juego en la playa. Que poder puedo, papá, lo que pasa es que el norte. No deja. La canteamos a ver qué hemos traído. A ver qué hemos traído. ¿Saben? ¿Le puedo decir una cosa? Aquí me quito un papel también, mire. ¿Saben? Les digo una cosa. pasa? Yo había soñado esto. Que no podíamos juntar juegos. No, que andábamos aquí en la playa. Por Sí, tu ¿verdad? culpa se me apagó. Ve. Por reírme lo doblé. Hasta este cartoncito, ese voladito ponerle tal vez. No, es que no la dejan, ¿no? Ya va a ver que la comi, es el guerrero. No creo que la comi no pueda juntar juegos. ¿Ah? ¿Y vos, negra? ¿Estás entretenida? Sí se puede, comi. Cámara, sin miedo al éxito, papá. La. ¿Cómo se siente andar aquí en la playa en la noche, Lucas? ¿Ah? Se siente bien bonito. ¿Verdad que sí? Sí. Y más la frescura del mar. Ah, es que es rico el tumbo. ¿Aquella será lancha o barco? Con mi barco, ¿verdad? Barco ha de ser. Necesitamos juntar basurita para que... Pero tanto plástico hay aquí botado y no creo que no lo podamos juntar. Ay, sí, ahí es. Me ganó Comi, mira. Le ganó la comi, va. Ahí es comi. Sí se puede comi. ¿Eh? Te ganó la comi. Me ganó Comi. Hay un vaso también de plástico, mira comi. Jaja. Tienes que agarrar. ¿Cómo ven si hacemos vamos a hacer un cafezazo aquí con pancito? Sí. ¿Ah? ¿No van a ir a bañar al mar, pues? Bueno. ¿Ah? No se quieren ir a bañar. No. ¿Por qué, pues? No, así no. Los digo. fósforos no los puedes dejar ahí, amor. Vaya, ese hizo el juego, camarada. Bueno, ahora todos rodeen como hacia alrededor y empiecen a hacerle. Ajá, sí. Sí. Mentira, va. Sí, todos rodeen el juego. Vos también, negra. Aquí ve rodeando el juego y haciéndole. Miren, Bueno, ahora mi pregunta es. que vean, para que ¿A vean. dónde se va a poner el café? A un ladito. Si la agua herve solo con un lado que lo No, ya ponga. voy a buscar una estaca. También unas Se estaquitas. pone una estaca con gancho y trae orejas la. Ponemos Vaya. ¿Vale?
Sí, ya lo vamos a poner solo para que cuando agarren más brazos esto lo vamos a poner encima. Fogata llevamos. Nos vemos allá en el próximo video, allá en Aventuras con Marlene, ¿verdad?